Horas mai dita salutna. Uria nahina longan di bagasan Kristus Yesus sedung ta mulai ibadata ta buat mas satokin martangeng nahom. Amin. Mari dimahita. Akan
Mar hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Debata doha pursata, dohot hagogota, pangurup isi tutu di hagogotan, akkana mengonai tu hita. Dibayani, dang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo akka dolo, lao marongrong tu tonga-tonga ni laut. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogon na suatu dosan, namadok mauliate dohami tuho, ala di papatar ho dohot tu akka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asiroham, sapayan madihami, rodi pinopernami barita na uli, jala pararat mai tu saluhut bangso, asa besar sodang ni hasangapon mi, dohot diakan hudul di halomon, dohot nanilinggoman ni hamatian, marhite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi honma, pati ni debata, ima pati parjolo, dohot lapatanna. Pati parjolo, audo jauh badebatam, ninna debatatta, dan jadi marakup au bae nonmu debatam. Dia do lapatani, odo. Ikon umbiar rohatta, jalo humolong, jalo upos mida debata, asa mida nasana adong. Ima satna, rap manggidogogo mahita, lau mangulahon nau bartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Kasihan rohku
tapauduk be marohata lau manopo ti dosata di hadapan di bata martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang hodo na patupaon hase saani dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham say asima roham di hami akan na mangarsakon dosa nami say sahapi matu bagasan rohanami hase saani dosa nami i lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asin ni roham alai asa rohot rohanami marapor siaon lau manggotapon nasa dosa dot roha portibion asa upasat hami diri nami tuho gabi pelian na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuhasan dosata. Songonod dohatan ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan na sorat, hupasonang pehamu, buat hamu maaugakku tu hamu, guruhon hamu masyanau, enalabok doau, jalan na seret marroha, asa dapotan hasonangan ton dimuna. Ay labok do augakku, jalan yang do dohot nahu hapor saton, hasangapon madi dibata na diginjang. Amin. Hatani debata nagawi epistel dihita minggu tasadarion imana surat di Heber 2 mamukka may siyan ayat 14 saat rodi ayat 10 alu songonon mandi dok tisi asa songon dak dana partohap di mudar dok disibu gabe sumando dohot ibana partohap disi asa marhite-hite hamatiani di pasohot ibana si bolisi na marhuasa membayan mate asa dipaluasa sudena pinarhatoban ni biar ni roha managam hamatean sa leleng mangulu ay apala akka surusuruan di sarihon peparan ni Abraham ido alani ikon gabe dos situtu ibana tua kaanggina asa gawe para si roha ibana jala situa ni malim haposan maradopon di bata lao pasayhon akka dosa ni bangsoi ay itap nang marsitaonon ibana di natarujuni haurupan ibana do akan natarjuni ima saat na martua do akan natumangiwan hatani di bata
jalan no peorsa. Amin. Oh Jesus iparmonangi namanaluhon sasude natau mangagohami nai ngotok-tok di tanah persigatungan nami. Dongani kami sasude asatung manangami be di paraloan nami ai nagale dosa sude sai padongoy mami. Taha tidakon maha porsiautai, songon hina tidakon ni dongat ta saha porsiaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia, di dibata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dusan, natu mo palangit do tanoon. Au porsia di Yesus Kristus, anak yang dibata Jehovah na sasadai, iman tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sianton di parbadia, adoran suabubuan. Ido tuata, na tumaw na bernit, di panguman ni Silatus, na mate terpajal do ibana, di hau pinarsilang, na tuat tu banatoru, dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargugo na suatu dusani, di sima ibana pai mamula sugot tanoon, mangumi halak na mangulu dot na mate, au porsia di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia, dohot dia sani dosa, dohot dia tai na mandok, mula mangulu sugot daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Horas. Sonari tajahamat 3 poin tikting na masa di huriata minggu sonari 5 minggu papaton dung epipanias do topik na Jehovah do partano batuan jala hapurusatta. Tuhan adalah bukit batu dan pertahanan kita. Poin nomor 3, persembahan. Pada hari ini Minggu 2 Februari 2025 pada ibadah 7.30, 10 WIB, 16.30 WIB kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, 1 amplop untuk dana sosial atas meninggalnya Bapak Situa Luther Purba. Nama Ihud nomor 4, jemaat meninggal. Pada hari Jumat 31 Januari 2025 sekitar pukul 6.30 WIB di Rumah Sakit Santo Borromeus telah meninggal dunia Amang Situa pensiun El Purba tutup usia 94 tahun 1 bulan. Jenazah akan dimakamkan pada hari ini Minggu 2 Februari 2025 di Taman Makam Pahlawan Cikutra. Jenazah akan dibawa ke gereja KB Bandung Reformanda untuk ibadah tutup peti pukul 14 WIB. Kiranya Tuhan memberikan kekuatan serta penghiburan untuk keluarga yang ditinggalkan. Nah, berikut nomor 5, jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu 2 Februari 2025 telah pindah jemaat atas nama Hetdi Borus Manjuntak, alamat Jalan Bagus Rangin 3 nomor 219
strip 50 sektor 345 Dago pindah ke HKBP Batu Marta Resort Batu Raja Distrik 15 Sumatera bagian selatan. Nomor 6 ibadah penghiburan. Nah, perjolo Minggu 2 Februari 2025 untuk keluarga Desa Banjutak Inang Teresia Boru Samosir almarhum. Pada hari ini Minggu 2 Februari 2025 setelah ibadah pukul 10 WIB ini bertempat di kediaman keluarga Amang D. Semanjuntak Inang Boru Samosir almarhum, Jalan BTR 2 nomor 5 Ujung Burung akan dilaksanakan ibadah penghiburan mana mengapuli bagi keluarga D. Semanjuntak Inang Boru Samosir almarhum, dan untuk borunya Gita Riris Arta Uli Boru Semanjuntak dan Felicia Mora Valeri Boru Semanjuntak atas meninggalnya Ibu Teresia Siska Lasnita Boru Samosir almarhum beberapa waktu yang lalu. Jemaat sektor RAAP sektor 12 seksi dan seksi diakoni sosial diharapkan hadir pada acara tersebut. Nah, poin B-nya Minggu 9 Februari 2025 untuk keluarga Amang C. Hutajulu almarhum. Pada hari Minggu depan 9 Februari 2025 setelah ibadah pukul 10 WIB bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah penghiburan Manang Mangapuli bagi keluarga Nyonya Ersirait Inang Burtajulu, Nyonya Ersirait Burtajulu dan keluarga G. Papahan Burtajulu atas meninggalnya Bapak C.H. Hutajulu almarhum beberapa waktu yang lalu. Jemaat sektor RAAP sektor 12 Mabansel Tim dan seksi diakoni sosial diharap hadir pada acara tersebut. Nomor 7 Boira Tajaha diingat tabi atau Amang Datinang. Nah, berikutnya nomor poin Pawaluhon Patanakon Hatani di Bata Manang PHD dan belajar Sidri. Mulai hari Sabtu 1 Februari 2025 akan kembali dilaksanakan kegiatan belajar CD dan seluruh Patanakon Hatani di Bata di setiap kategorial. Jadwal pelaksanakan Patanakon Hatani di Bata terlampir di poin nomor 13. Bisa kita baca nanti. Nomor sia Bona Tahun HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tinggi pada hari Senin 3 Februari 2025 pukul 9.30 WIB bertempat di HKBP Subang Jalan Gelanggang Olahraga nomor 5 Subang akan dilaksanakan ibadah syukur Bona Tahun HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi. Maka bersama ini melalui para pimpinan jemaat turut diundang untuk menghadiri Bona Tahun dari setiap jemaat Huria, yaitu 1 orang utusan Parhalado, 1 orang utusan Ama, 1 orang utusan Ina, 1 orang utusan Naposo dari tiap-tiap Huria, dan turut serta juga diundang keluarga suami istri para pelayan penuh waktu. Nah, berikutnya Dewan Diakonia, Seksi Diakonia Sosial Donor Darah. Pada hari Minggu depan 9 Februari 2025 mulai pukul 8 sampai pukul 10 WIB bertempat di konsistori gereja, Seksi Diakonia Sosial bekerjasama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Syarat mengikuti donor darah ialah pastikan kondisi tubuh sehat, cukup tidur, tidak mengkonsumsi obat-obatan selama 3 hari sebelum donor, juga tidak mengkonsumsi vitamin C dosis tinggi 1000 mg 3 hari sebelum donor, dan minimal 61 hari sejak donor terakhir. Bagi jemaat yang ingin mendonorkan darah dapat menghubungi Ibu Tiorma Tobing Boris Pautar nomor HP tertera. Pertangyangan sektor. Sektor Dago Jumat tanggal 14 Februari 2025 pukul 18.30 nama Jabui keluarga P Manurung Inang Bortarigan tempat di gereja. Nah, paduahon sektor RAP Sabtu tanggal 15 Februari 2025 pukul 10 walu nama menjabui Akaparhalado Sitak sektor tinganan di gereja. Nomor 3 Cipaganti tanggal 21 Februari 2025 pukul 1 siang WIB keluarga A Manulang Inang Burtambunan
di Jalan Pelesiran nomor 63. Nah, Papaton Sektor Pajajaran Jumat 21 Februari 2025 pukul 10 walu di keluarga Situa BE Silalahi Boru Sihombing Inganan di gereja. Nah, nomor 5 Sektor Bumsil hari Jumat tanggal 20 Februari 2025 pukul 10 siawib. Nama jabui keluarga Ameng R. Marbun Boru Matondang, alamat Jalan Setiabudi nomor 110 Siat C. Nah, mangihut ucapan selamat ulang tahun kepada jemaat yang hadir. Sekiranya ada yang berulang tahun antara mulai dari tanggal 27 Januari sampai 2 Februari 2025 yang hadir saat ini, kalau hadir dimohon untuk berdiri. Tidak ada, tapi tetap akan kita bacakan. Parlado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 27 Januari sampai 2 Februari 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Kitab Ulangan 28 ayat 8. Di sana tertulis sebagai berikut. Tuhan akan memerintahkan berkat ke atasmu di dalam bumbungmu dan di dalam segala usahamu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Dokonon ni Jehovah mapasu-pasu mendungani ho dia begasan aka sopom dohot disalut na jinama ni tanganmu jala pasu-pason nado hamu ho di tano ni na nilehon ni Jehovah dia batam tuho. Selamat ulang tahun. Nah, berikut berita keuangan. Gereja kita, Huria kita, menerima pemasukan dalam bentuk persembahan, ucapan syukur, dan lain-lain dengan total penerimaan sebesar Rp22.298.000. Dengan rincian penerimaan Huria sebesar Rp7.717.700. Untuk pusat Manang sentralisasi sebesar Rp7.387.601. Untuk pembangunan sebesar Rp926.700. Lain-lain sebesar Rp6.266.000. Amang inang imatik ting nama sili hita. Kalau misalnya ada kesalahan atau koreksi baik penulisan nama atau kesalahan dalam penulisan angka, bisa menghubungi kami Situa atau Bendahara Huria. Mohonlah tema Tuhan berkati. Tuhan
Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna. Amang inang saulak nari usapahami ta tabba majo semangat ta mangalusi hata horas siak kami asa songon na tabu perjumpaan pertama teh. Horas madita saluna. Moliate madihita saluna. Amang inang Oma perjulu sahali hami marjami tadi AKBP Reformanda jala mungkin radang sudedo pe siak kamu nama boto taringok tu hami alana mungkin radong do na somar minggu di hari minggu alani hulak kok kami mah patadau diri nami ya hami margo warma Padita Jeffreyman Sormin Padita Jeffreyman Sormin molodidok Sormin amang inang marga siregar me jala bahasa pola pa asing asikon siregar nei bahasa pola idok Sormin ati buadong songoni ate ibaga sarrohana dang na pasing asikon molo dihami Sormin tada nasian pangaribu amma siregar nei ana mangiut amang inang di na pangujak konon nami na di tanggal minggu na lewat sanga do disungguli pareses tu taringok tu gor nami Jeffreyman ninna pareses molo di huta di jauh mau Jeffreyman alai molo di kota di jauh mau Jeffreyman ninna Jeffreyman gabe Jeffreyman anggo di kota alai upat orang mau tik ate amang inang taringok tu guarhu alai sa sitong na dakkel pala upat orang tu manangision ala adong do ilani roak patorakon alai khusus tuamu para reformanda upat orang nido khusus tuamu oma barjulu sali amang inang Jeffreyman di bain natorasu nangpe jol masyak kuta natorasu jalanga matua alai anggo kemampuan di bahasa Inggris na irerasido edo Jeffreyman Jeff lapatanna tinju jeep tinju molo free lapatanna bebas molo men lapatanna lelaki je lapatan ni guarhi lelaki petarung bebas bedo Jeff Freeman lelaki petarung bebas ola nido sanga udok naking sifata ola tuamu do patorangon alam molo udok seu babua tu alak ia guar lapatanna lelaki petarung bebas si bereng dagi kudangi ai dia mah petarung songokko pasti do olo songoni tubuh di rohana alai mamang inang nanaing dohonon di bapakku taringok tu guaru anakku asiaku manang dia pesogok siado pammu manang dia pesogok lau jupangmu akaton tangan alai ingot iko sanggup po mangalo saluhut nei hira-hira ido pakirimon ni damangi apapun tantangan hadapi apapun beban hadapi ima pakiriman ni natoras taringok tu guar nami abang inang ya inang Padita na hualap kami boru si tanggang sadama di bahasa-bahasa debata danak tuhami marguar hiras manopas Sormin anggo guar di bapana bahasa Inggris ada yang guar ni yanakoku Batak asline itu hubain ado mabeng guarne hiras manopas Sormin naeng songoni dong pakirimokku manang dia pe siado panggil lekoso kot iko kiras si bana manopas saluhut ne ido iko kiras si bana manopas manang dia pe siado panna di nguluna sogot dan ang pangitubu ya manginang boru tabunan siak kuta bonapasogit siak garuga jala inang simatuaku
boru tobing. Nuai tinggal di Aik Rangat, anak Simatua, Aik Rangat Panggururan, anggo na tua-tua nami tinggal di Duri di daerah Sebanga. Amanginang ra ima jo taringot tu parsitaddat tate, dia ka parsauratan amangihud lam marsitadam mahita satu sama yang lain. Tatangiom mata ni mata mama kulingita di bagasa sadario namanginang tarsurat mai di pesalme 70 sada mamuka mai sianaya sana sahat tu ayat onom hujahau matuhita takasma payuti utamu marhaporusa tuhodo au ale Jehovah dang tagamon murah kau saliling-liling na say luau maau marhite-hite hati gorammo jala palua au say paeleng ma pinggolmu tuau jala urupiau say homa gabe partano batoat diau tau inganan bongotaku toktong nunga pola di parbagaho urupammu au ai hodo partano batoaku jala hapurusakku ale de bataku sai palua maau sian tangan ni parjahati sian tangan ni pargeduk dohot si bahin gugu ai hodo pakirimakku ale Tuhan Jehovah nalom nirohaku sian sia tehe-tehoku. Naung mangusadde tu hodo au sian bortian. Hodo si parmudu au sian butuhani dainang. Sai hodo toktong pujioku. Isima sahatna. Amanginang ta coba majo dinalaho mangatusi jami taon diawali sian na menelisik manang mamereng rohata husukum majo hamu sude amanginang bohado pakilala amuna nuaing ujuhudul nuaing kamu dison di bagas garejaon adong do nuaing nabusi saos yak kamu adong manang dang, daong. Adong do siak kamu nuaing nasonggop biar niroha di bagasan dirina. Daong, berarti aman tentram do nuaing kamu. Aman tentram ate. Moliate di tuata. Baido, molo boido pe sonang pakilalaan, tentram pakilalaan. Baik ko do honon moliate tu Tuhan. Ola ni amanginang sa sitong na au hurang porsea au molo adong halak na betul-betul dalam keadaan tentram dalam keadaan nyaman dang adong nama pala nama bain busi saun rohana dang adong pala mabain mabiar rohana di nama dalani nguluon termasuk nang pehudul si patahita songonon olo do saya dong gurtik di bagasar roha taringot tu biar ni roha. Olo doi. Manang molo olo pehudul nuai kita disod di bagas gereja on olo do sipata adong di pikiran nama bain dang hibul sonang ni rohai. Boy di songoni boy. Jala menurut tahu hampir sudedo hadirion di jol masongoni. Tidak mampu melepaskan secara 100% ketakutan di dalam hidup. Au huaporsai do semua orang memiliki ketakutan. Alay amang inang nihutom majo situasi tanaking. Daong amang padita molo didok kamu semua orang dalam ketakutan. Au dang adok kuah biari mananga padita atik na dohonom muna songoni dorohamu na dangi. Tai hutom majo. Tidak ada rasa takut. Amang inang adong dua alasan nama baik jolma tidak punya rasa takut.
na parjulo. Danga dong tabiari manangaha, danga dong biar ni rohata tu manangaha, ala positu tu rohata tu tuani. Ima penyebab pertama kenapa orang tidak dikuasai oleh ketakutan. Atau kenapa orang tidak punya rasa takut? Karena rasa percayanya kepada Tuhan sudah lebih besar. Bahwa usuk kumusiamu, naking godang di son, nasopala adong, biar ni rohana, tubuh di bagasat dirina, manangdang busi saut, situ tu doya manginang ala pos ni rohamuna tu debata. Ala ni pos ni rohamuna do itu debata, ubay dang adong pala busi saut rohamuna, dang pala dong biar ni rohamuna. Adong nama do, inna, songonon sana. Ala ingot tamu manginang, adong napa duahon. Kenapa orang tidak memiliki rasa takut? Karena dia punya semua peralatan untuk mengamankan diri. Jadi hati-hati. Kalau kita merasa tidak punya rasa takut di dalam kehidupan ini, bisa jadi itu karena memang kita percaya kepada Tuhan. Tetapi ada satu lagi, karena kita punya segalanya untuk mengamankan diri. Jadi ngadong bita biar di mana ngah, ada ngadong dihita sudi. Harta dong, jabatan adong, gogo adong, habisuko adong. Jadi dak pala ni habiar di mana ngah. Dang adong bihua biar di mana ngise. Dang adong bihua biar di persoalan manang dia. Ay adong dalallah pasayo seluhut ne. Adong hartaku, adong gogoku, adong jabatanku, adong hamalookku. Alania manginang coba tasulikiti rohat tabe. Kalau memang kita tidak punya rasa takut di dalam hidup ini, coba selidiki dengan baik. Apakah itu benar-benar karena kepercayaan kita kepada Tuhan, atau justru karena kita mengandalkan segala sesuatu yang kita miliki. Dinggammai molo ala hapor syauta tutuani. Tetapi sangat bahaya ketika kita tidak punya rasa takut karena kita punya segalanya. Sangat bahaya. Dia bahayanya amanginang. Bahayanya kita akan berdiri sebagai orang fasik, orang lalim, dan orang kejam. Songon na diro di bagasan turpuk na king. Tangi yang ni halak nagu biar ni roh hadon wae ngon turpuk na tajahon. Dia punya banyak ketakutan sehingga dia berdoa, dia katakan, Tuhan lepaskan aku dari orang fasik, lepaskan aku dari orang lalim, lepaskan aku dari orang kejam. Siapa orang fasik, siapa orang lalim, siapa orang kejam? Dia yang tidak punya rasa takut sedikit pun karena dia punya segalanya. Dia akan menindas. Dia akan menyakiti perasaan orang lain. Dia akan menghancurkan orang lain. Dia tidak akan pernah merasa peduli terhadap perasaan orang lain. Perkataannya akan selalu menyakiti, melukai, merendahi, dan menghina orang lain. Alanya, ngadi bana sudah. Ayah pula siya biran, unang magkatayo, geleng do dia. Dangi. Unang palajari ako. So dia do peho dia. Itu orang-orang fasik, orang-orang lalim yang tidak punya takut. Karena saking dia tidak ada takutnya, rasa menghargai orang lain pun tidak ada. Karena dia tidak punya lagi rasa takut, rasa untuk akrab bersama menghormati orang lain pun tidak ada lagi. Dan persoalan di mana? Cik rohana sih. Apalah persoalan. Untuk itu pastikan amanginang bahwasanya kalaupun kita tidak punya rasa takut seperti yang kita katakan tadi, bukan karena apa yang kita miliki, tetapi karena Tuhan. Amanginang alai marhite turpukon widahami macai rikot do HP biar ni rohai adong di bagasa dirita. Arga do HP biar ni rohai suan di bagasa rohanang ngolu ni zolma. Bahasa udok songoni. Adang songoni amang padita mungkin nahamu. Sudah hata ni tuata madok tu hita unak koma biar. Inna do sudah. Jangan takut, jangan takut, jangan takut. Selalu dikatakan dalam Alkitab.
Lalu kenapa Mang Pendeta mengatakan bahwa rasa takut itu berharga, rasa takut itu penting, rasa takut itu baik? Ala memang ido manginang diturpukon nuaing di patorang. Berekok kamu nama nuratot turpukon ala nama tua do. Molo tajaha di uduk dia yak naik sia sak sapel tuli. Ngau uban nau inna. Ngasap uban si majujuk kutuan udang tadi konau. Berarti nama tua do. Guk habiaranna. Banyak ketakutannya. Dia sudah kehilangan kekuatan. Dia sudah kehilangan orang-orang dekatnya. Tidak ada lagi yang bisa dia andalkan. Dia takut orang akan menindas dia. Dia takut orang jahat akan datang menghancurkan dia. Sehingga dia katakan, unang pasobu, unang tinggal honau Tuhan. Alani amanginang macari kok do biar ni roha. Alai unang dirajai biar ni rohai dirita. Itu poin dari son. Berikut do biar ni roha alai unang dirajai biar ni rohai dirita. Alai bain ma biar ni rohatai mangojar hital lam jonok tu debata. Taida ala ni biar ni rohana nuaeng di situasi ni nguluna ilo pitibana tanganna. Baik kok kamu. Ala ni biar ni rohana di situasi ni hatuauna kami harus lupit tangan di mana. Ulang tadi kau Tuhan. Ulang tinggal lu Tuhan. Urupiau, hodo partano batu aku. Ketakutan membawanya kepada posisi berdoa. Ketakutan membawanya kepada posisi dan jarak yang lebih dekat kepada Tuhan. Jadi maceri kodo biar ni rohai. Jadi solat nari usuk kujo tuamu. Adong do biar ni rohamu na. Adong do biar ni rohamu na manginang. Mulai hati matabba na parbiar ate. Au yakin au dong saya no jam itu mulai saya gabe parbiar sudeon. Unang mania songon ate. Songon na udok naking ya rasa takut itu penting tetapi jangan dikuasai oleh rasa takut. Tetapi rasa takut mengantarkan kita lebih dekat kepada Tuhan. Mengantarkan kita berserah diri, mengandalkan Tuhan. Tutu memang dang terpungkiri kita manginang. Pas dua luste, adong do biar ni rata. Pasti. Nuai ngadong siak kamu akan atoras na holang siya nakaya na komuna. Gudang ate. Gudak kamu na holang siya nakaya na komuna. Tutu. Olo do sunggul di bagasar ramuna. Buano nuai ngakaya na koki. Buano ano siya pudaki. Ay di son. Malas doy mangam. Buano nuai di san. Mangad doy nuai. Batutu mabir dah. Adong di son na mabiar, buado sogod. Boy do upasikolau gelekon. Buado sogod mampu do au mangaluli narikot. Tu pendidikan non, ubereng pistar gelekon. Alay sutung talo diawan non. Mungkin adong nasongon ya dong. Adong do dari son na mabiar, ago Tuhan, buana mon hai pasokon. Ngasongon na gudang tabak kasahin. Bas tolak do pesa kaleder nayon. Adong do songoni? Adong. Bagu biar nirohata. Begitu dah. Gu biar nirohata. Amang inang ketakutan itu datang ketika kita punya peluang menghadapinya. Nah maksud mungkin meluhusuk kutuhamu. Amang inang ruas perreformanda. Mabiar dohamu dang mangan marsugut di hari Senin. Adong do tubuh di rohamu na mabiar hamu dang mangan di hari Senin. Daong kan? Bahasa dang dihabiari hamu. Iya. Ala dong go do bebora si jabu amangin na. Bas. Go do bebora si jabu. Jadi dang sunggul di roha. Marang dang mabiari barang mangan di hari Senin. Unak ko na hari Senin. Sebulan naik, 1 tahun naik. 10 tahun naik mang perdita. Dang mabiara orang mangan. Adong do peta bunga ku do depositoku. Dangi. Begitu dah. Jadi dang adong kemungkinan dihita mabiar dang mangan sugut. Adong di son na terpikir mati marsugut dari Senin, mabiar mati dari Senin, sugut. Adong daong alaniaha. Sehat do pinuaing dangi. Boy do pe ro tu gari jaon dang terpikir hita lau mati di hari Senin. Paling dang adong alaniaha, ala dang adong songgop apala sahid na serius paling olan na cacingon. Bama
Bama mati di bena cacingon dangi, dang mati di bena cacingon. Alega surah ma, udok maju tuamu amanginang. Au surah, songgop panahi nama cepo satu hamu. Tubuh do biar niroh halau mangadopi hamatean. Tubuh, pasti tubuh. Au sugari mamanginang. Nuaing dang adong parkarejo muna, nuaing ala songon na tabodo nyaman do kondisi ni ngolu tau badang mabiar rita, dang udang ngabiarata. Jadi songon na do unaking, jangan-jangan kita tidak punya rasa takut karena kita memiliki segalanya, bukan karena keyakinan kita kepada Tuhan. Jadi kemana do kita menilai hadiriot tamanginang, kemana? Kemana? Jangan-jangan karena kita merasa aman dan tidak ada ancaman dalam diri kita, maka tidak ada rasa takut. Padahal yang sebenarnya ketakutan itu banyak. Amanginang, tidak maju nuaing perbedaan nate. Perbedaan ni ngulu ni halak najulu dohut ngulut nasi nuaingon. Molo hudok ngulu ni najulu, dang nalo madok nang jol manajulu au. Daong. Molo tumpe barani au madok ngulu ni najulu, 30 tahun depe umur hu amanginang, alai aka parbinotoan si anak kanom natumua, iba buah tu iba si anak barita do akka buku. Amanginang sangat berbeda kehidupan orang dulu dengan orang sekarang. Teringat bagaimana kepercayaannya kepada Tuhan. Sangat berbeda. Si anak cerita-cerita idangi, tidak. Orang dulu hidup penuh dengan ketakutan. Sonari mangulu ibana, sugut biar dia manginang, adong dosu walakai marangdang. Karena kondisi memang keadaannya seperti itu. Halak najulu manginang, sangat mabiar do manginang. Di paborna anak na tu pangaratoan, suadong telepon, suadong video call, suadong dia manang dia baron nong gelekon di pangaratoan. Baron nonon, mangulu donan non. Siap don nonon. Dang adong manang dia na boy paposorohana di zaman najulu. Dan sokiton. Jadi dia penuh dengan ketakutan. Penuh dengan ketakutan. Najolo amanginang mangula siulon na aka jolma najolo ba luar biasa do porhot nitang yang ne, gomos nitang yang ne. Haru lau manuan eme, adong do berdasarkan dokumen-dokumen dia liturgi dia ke BP, adong do pertanyaan mana burboni. Baik kok kamu lau mabaim boni pe martangiang adong pertanyaan khususna. Lau manuane me pe adong pertanyaan khususna. Kenapa? Karena mereka benar-benar hidup di dalam ketakutan yang besar. Manuane benangi. Ba muluna julu disuan eme. Tutu na di pangasaon na sida a. Udan dohot napunitano. Udan dohot napunitano. Dangarong nasing. Ala udan dohot napunitano na soboi di kendalihon ni nasida ala sorong parbinotoan na jolo ujung na marlopi tangan manasida. Tuhan parhuaso di idaho sakap namin waeng neng manuan na mahami. Leon udan ditikina. Leon logo nyari ditikina. Asi roham Tuhan. Amin. Disuan. Nuaeng masa bedang. Dang masabi, alanya nga luar biasa pistaran ni Jol mamanginang. Dakolan ayat dok napunitano be pupuk nga luar biasa nuang pupuk kompos, pupuk kompor, pupuk segala macam nga gudang guar ni pupuk dangi. Kecanggihan teknologi nga luar biasa nuang. Irigasi lak sorope udan martau-tau boy do denggatu suasuana ni alani sistem irigasi pakai mesinan. Luar biasa. Najulu paporato na kaya nakon na tu pangaratoan. Dangarong todong na di pangaratoan. Dangarong boy telepon video call. Sonari dikirim surat. Ala nilungun ni na tua-tua nei inong nei tu anak na di pangaratoan. Nungga sabulan dang jupang. Sabulan dangarong barita dikirim surat. Amang. Wado baritam. Sehat doh amang. Angguau inong mudi utawam pos rohamda. Sehat doh. Amang molodung di jahao surat ton. Balos dah. Sehat doau sonari inna inong non dikirim. 2 minggu nai sahat. 2 minggu nai dung sahat. Dibalos anak nei.
Moliati nong sehat doa, moliati di Tuhan sehat inang. Dikirim anak nei HP, ditiki mabalos surat nei, anak nei, ngamar say inong nei. Dan sesuai be berita ni na pinasaha ni inong nei, ala nililing ni partikia ni. Tiki manurak surat ni sehat do be inong nei, sehat doa anakku. Ada dung dikirim 2 minggu nai ro surat nei ngamar say inong nei. Jadi gudang ketergangguan, molo nuaeng, unakon mangarato antar kota teh, bahkan antar negara penuaeng dang pola mabiar be akan tua-tua dangi, baik dah. Dang pola mabiar be akan tua-tua nuaeng paporaton anak na, unakon antar kota antar benua, tu Amerika pe pola dia benuaeng nga, sangat cepat benuaeng, melutung pe masiol boa, ngasa tamu telepon dangi, tersobu siol, unang-unang nanekku maksud. Kemudahan-kemudahan yang kita nikmati, kemudahan-kemudahan yang kita alami di hari-hari ini membuat rasa takut itu hilang dari diri kita dan membuat kita jauh dari Tuhan. Dang songon pargomos ni halak na jolo behita marlupit tangan. Dang songon halak na jolo behita papostol roha tutuan debata. Karena sudah begitu banyak kemampuan kita, kehebatan kita yang kita miliki hari ini. Amanginang di paingok turpukok kita. Tuhan satu-satunya gunung batu pertolongan kita. Molo tung petutu jago ni teknologi nuaing mabain mudah ngoluta. Molo tung pe nuaingon ekonomi arong didirita. Alai taingok mamanginang di bagasan turpuk sadarion di pabawa tuhita. Ola debatado partano batuan. Dang na didok, dang na adong dihita. Jangan lupakan Tuhan karena begitu banyaknya kehebatan yang ada di sekitar kita. Jangan lupakan Tuhan karena begitu banyak sesuatu yang kita miliki. Alani amang inang, paluas mabiar ni rohaya dong di bagasa dirita memang itu. Biarkan rasa takut itu ada di dalam hidup kita. Tetapi firman Tuhan hari ini mengatakan, manang dia pe biar ni rohami, hudongani ho pasai ho ni. Manang dia pe biar ni rohami, hudongani ho mangadopi i. Amang inang, dia biar ni rohamuna. Adong di sonna biar taringot tuak kageleng na. Masa depan ni anak konna pasti adong. Adong di sonna biar taringot tu ekonomi na. Adong di sonna biar tu hahi pasonna. Adong sude ikon adongi. Alai udo mamang inang memang dang boy sirang ngoluta siani. Ikut do adong biar ni rohai. Alai di bagasan sadario di Papua tu hita. Pos roham di godang ni biar ni rohami. Au partano batuammu. Aku gudung batu pertahananmu. Aku akan melindungimu. Aku akan menemanimu. Jangan takut. Amang inang ido luar biasa ni tuata. Dakolan persoalan-persoalan ningolu na bunga-bunga sabing di papos sibana rohata. Ale persoalan ningolu no balga. Bahkan sampai kepada kematian. Dia katakan, jangan takut. Itu naking epistel natajahi. Bahkan sampai kepada kematian itu menakutkan. Tetapi percaya, Tuhan menyelamatkanmu. Epistel tanaking, nungga mate ibana, di bagasa daging, laho mana luhon sibolisi, ninna. Lapatanna, dang di tiopi sibolis behitaon. Nang peko sati tatu hamatean, dang di tiopi sibolis, alai nunga di hamonakot Tuhani, marhite hamamate ni, tuata Yesus Kristus. Dangi ido biar ni rohatan no bulun kematian. Adong dison yang tidak takut mati. Kecuali akan nama tua teh. Molo akan nama tua, au songono nama nginang. Molo akan nama tua. Kebetulan gudang dison
ubereng akka na tua-tua nami ate. Kebetulan ya au makubasi dia KBP bolon pangururan. Na ijulu ni Tano Ponggol molo ya musian samo sirdangi. Ola keluar siat Tano Ponggol torido darida KBP bolon pangururan. Jigudang siak kana matua. Jujur tahu cerita tua kana matuon. Inang na tua-tua ningon. Baru. Mabiar do humate. Dadong bibiar humate abang padita, abang calo padita, tiki calo padita besi. Abang calo padita. Geria itor atau mai buat tutuani osakon na. Memang orang tua ternyata hanya orang tua yang sudah lanjut usia betul yang tidak takut lagi menghadapi kematian. Aliang gosong kita do umur 50 tahun tu toru mak giri do bedugul-dugul molo ditaringok tu hamatean. Bedo dah. Mana rong di son so mabiar tu hamatean. Kecuali akan nama tua, mabiar sudah ya teh. Mabiar. Molo akan nama tua posro memang itu. Bahasa ala dong psikologis ni nama tua manginang. Ya UBG, kenapa orang tua tidak takut lagi kepada kematian? Karena dia lebih takut ditinggalkan. Dia lebih takut melihat atau menghadapi kematian anaknya. Dia lebih takut melihat mengalami kematian cucunya. Jadi daripada dia harus melihat ditinggalkan oleh anak cucunya, tumagom ma, au ma, alap Tuhan. Diulu songoni, dapat roh hade. Alani, alai di bagasa sadarion, di babua tu hita, nang biar ni rohat tanah bulunipe hamatiani. Sekarang Tuhan jaminkan kepada kita. Kita telah dimenangkan. Tidak boleh dikuasai oleh ketakutan karena kematian. Alani amang inang ruas ni huria saluna di bagasan hatan di debata sadarion nanaing buanota nanaing putih kota jalan nanaing tahanguluot di bagasan nguluta siganupari. Percayalah sepenuhnya kepada Tuhan, Sang Pemilik segala sesuatu. Jangan sendengkan, jangan sandarkan dirimu kepada apa yang ada di sekitarmu. Tetapi Tuhanlah yang menguasai dirimu. Taringok tu biar ni rohon au pe. Nang pe padi tau amanginang. Udok matuamu jujur ate. Jujur matu nang padi tau. Gokia biar ni aku. Lungobi taringok tu berpindah aku tu reformandon. Bedo. Tu budo biar ni roh dia. Ai boto amu do holandro eskaku. Kebetulan atar tepudo parroni eska nalai itor hatok musei boto ruas. Daku boto sianise dangi. Holan itor arung piga-piga mapoto. Baitor di sipot tu aku. Abang pedita, UBG tu reformanda kamu. Baido. Sedih boto kamu. Lanjut mencerita kah dungi di do ibana. Songon orang pedita. Ba hati-hati kamu reformanda indah. Baikku kamu jo. Hati-hati kamu reformanda. Ai bahasa. Ai akan jago do di sini. Akan pistar. Aka master, doktor, profesor lengkap di siamang pendita. Indai mana? Baido naraku. Memang tubuh di bagasa pikiran dangi. Memang molosanga master, doktor, profesor, aka ruas ni benang dong parhala do. Tubuh di bagasa pikiraku. Unang-unang sutungan dondang marlapatan au si. Baido. Ala, ngau malo na udapoton. Ngau malo na udapoton. Secara pemikiran sudah lebih hebat. Secara konsep gagasan sudah pasti lebih tertata. Pasti lebih ilmiah. Pasti orang-orang yang sudah teruji secara pemikiran. Tubuh biar niroa tubuh. Waduan nukubay di satuan. Makubay si huriay. Holani, baima. Mula manaking songong guarhi, petarung bebas indah.
Tarung bebas. Manang songo dia be. Mari jalani dengan kehendak Tuhan. Jalani dengan kehendak Tuhan. Posro hanang pihak kena berpendidikan reformando nalai anggo serep ni rohaya te. Adong do kan? So naso ikhlas sama mando ko inawa do. Bido masih haula apalagi songon na yel muna dangi reformanda masih haulongan naing mania tutu tadi di parsorata di hari namangiut asa marsangap tuata di tonga-tonga ni huriata amanginang jangan biarkan ketakutan menguasai diri kita tetapi jadikan ketakutan mengarahkan kita pajonoko diri Tuhani amin martangnya kita. Mulia Tuhan Dewata Jehovah, disalut asi holong ni roham, na toktong hu pakilalaho kami satu bagasa tikyon, di urut todo be hosa hangulua di hami, di lehokonang hahipason haguguo di hami, terbaik kami nuaing marpungu marsaur mamuji pasangapong guarmu nabadiye. Marsangap maguarmu Tuhan, marhite pamujian nami di bagasa sadari. Tuhan Dewata Jehovah, nunga sahat hatami tuganup pami. Tutumay Tuhan, dang boy sirang ngulu nami, sian guk biar ni roha. Alepos roha nami Tuhan Dewata Jehovah, sunggulom mudo roha nami, asa upake hami biar ni roha nami laho pajonok kondiri nami Tuhan upamu. Asa positu turu hanami Tuhan. Mengadupi perdalanan ni ganub ngulu nami. Paluas sami Tuhan maka nguluhun hatami. Tuhan Dewata Jehovah dibartikian ope martangia kami. Tu huria maka BP reformandaon. Asa homa toktong Tuhan nama jongjongi ganub perpunguan nami. Anggiat di bagasan los niroha nang di bagasan ulu-ulu pami memuji pasangapong guarmu di ganup aka parpunguan kami. Hubako kami nang tangyang nami di sudaya ka keluarga nami Tuhan. Narap dohot kami manang naholang siak kami aka yanakon nami hanggi nami manang nang natoras nami saluhutna. Tuhan Dewata Jehovah homa mangodihon ganup pami. Songoninang diakadungan nami Tuhan natongon di bagasan habok ni roha. Asi roham Tuhan Dewata homa toktong na mga puli rohani akadungan nami na di bagasan habok ni roha. Molotung adong nuaing ruas ni huriam na di bagasan parukilon. Patiur roha ng pikiran lehon gogo dinalahu mga dupi sa luhutna. Di akadungan nami na di bagasan parsahito Tuhan. Hodo mual ni hahipason. Alani toktong huelekok kami. Daw ni saluhut ruas ni huriam na di bagasan parsahito. Gudang kahaurangan nami, gudang kadusa nami Tuhan. Lepos ituturuhan nami. Ugudang jala ubal gaholong ni roham Tuhami. Sesa saluhut na Tuhan. Jala jalo ma tangyang nami. Holan mga saon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus dohotor di perbadia. Amin. Meredeta. Sayo
Tatangnya koma piliata. Ale de bata amana mina di Banua Gijang. Horo haroroan ni salu si leon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hu pasatami masyan na ni leon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa upara siya kami pilihanon. Pati bulo na rajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dileon tundiru di pamataku. Asa dohot kogoki rudi saluhut hartaku. Umasa hati Tuhan, nasa Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmo. Say ro maharajamu. Say saup malomo ni roham di Banatongaon, songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mamu di bagasan dame, jaluhamu mapasu-pasu sian tuat debata. Di pasu-pasu jala diramoti tuat debata maho. Di sodako tuat debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon tuat debata mabohina tuho. Jala di pasar romadamena tuto di munabe. Horas marita salutna.